Un zwar wird des 20:14. Des heißt 20 do ummi un 14 do hinti. Ja, des heißt dann, ab do, oder? 14 do ummi. Do 10, vieri noch. Do kummt theoretisch do de Boden her, oder? Weil do die Mauer kummt. Net do 20. Geht sich des aus? Weil do herum kummt des große Kammerl. Wobei es geht. Weil do rum dann die Mauer her. Beim Nerv gleich mol markieren. Un zwar ganz grob mit dem do. Grad zum Orientieren, gell? Un mei großer Saal wird dann des do. Den muss ich noch ausbuddeln. Der geht dann wieder in die Richtung. Un bis do ummi. Un den werd ich dann wahrscheinlich aus Obsidian bauen. Weil er dunkel sein muss. Wie schaut aus, hat des gestimmt? Wann is 20? Un haargenau. So, seht das? Den groben Umriss hab ich schon. Un do kummt dann in der Mitte e Becken eina. E kleines Plantbecken. Aha, wart emol. Die do is grob. So, des baust ma ab. Bei die Kacke do dazwischen. Die reißt ma außer. Jawohl. Weil sonst grabt sich grad wieder dumm und deppert. So, wo bin ich jetzt? Kennt sich keine Sau mehr aus. Alter, der is net gut. So geht der Boden flöten. So, dann krieg ich wieder Obsidian. Sollte Fehler in der Matrix. Noch mehr Kohle. Aber geht mir der Bock aus. Und Critical Shot hab ich auch nimmer. Bedeutet, ich muss nachts Monster jagen gehen. Damit's wieder Critical Shot gibt. Also um mein Becken mindestens en zwoaer Rand gehen. Vielleicht a drei. Die drei besser. Ich glaub, das muss ich ein bissel ausprobieren. Wenn du dir vorstellst, wenn da Wasser drin is. Zu groß oder zu klein? Ja gut, drei Rand. Drei is gut. Da wirkt die zu groß. Okay, Burm. Mein Beckenrand hab ich schon mal. Grad die Frage, wie tief. Ja, was will ich denn hier? Ruhig. Critical Shot oder keins. dat hab ich do. Wart emal. Hab ich do hinten gebaut. Das is einmal richtig. Ja, ich sag fast auf die Ebene, ha? Is das gut? Wenn ich dann unten drunter das hab. Sieht man das unter Wasser? Oder wart einmal. Dann nehmen wir Ziegel her. Die Unterwasserziegel. Bedeutet, wir müssen bis daher Ziegel, gell? Du, geh rein, komm doch. In die gleiche Richtung. Und das Obsidian is grad do hinten. Von dem Zeig hab ich so viel auf Lager. Es mangelt nix. Bei der Pistole, danke. Aber er muss weichen. Weil freiwillig geht er nicht. Ja gut, den Scheiß da, den ruf ich wickert. Oh, das Sackerl da, das fliegt da rum, gell? Dieses lästige Ding. Okay, Burm. Jetzt der Grund vom Pool. Soll ich bitte die runter die Wände ausreißen? Ja, das passt, das. Diamond Wall. Also Diamond Woll haben. Für die Pfuhlwände unten. Sehr guter Plan. Oder mit dem mal Ziegeln. Man, ich seh den nicht. Vor lauter Wasser. Mehr Ziegel, die Scheiße. Denk das, ein Ziegel geht immer. Aber klar, ne? Höchstwahrscheinlich nicht, oder? Da reicht der Ziegel nicht. Und da hinten vorne nicht. Oh, Scheiße, wo seid ihr? Da wird schee ausgegangen. Und? Geht im Schacht, die Song. Aber ich sag dir eins. Ich mach was hier. Ja, bleib, Mann, bevor ich Pause mach. Ich kralle mir noch ein paar Ziegel, oder? Ich schließ ihn ab. Leg mich um da. Bissel Schlammtaucher. Und wer taucht da Schlamm? Zur späten Stunde. Ein Steak. Ja gut, ein Steak bringt mir nix. Ein Trick brauch ich. Ja gut, theoretisch hätt ich ja bescheißen können, oder? Wenn ich in den Creator-Modus gewechselt werd. Ja, wo geht durch? Moment, ich sauf ein bissel ab. Ja gut, ich mach mal die 200 voll. Dann klappt das wieder. Das erste. Okay, Mann. 239. Holt di Sau do schü K.O. Bei de Boda. Mann, i hab im Lager. Holt mei Energy, steigt die noch? Beim Schnaps schun, gell? Wo is de Dreck? So, jetzt hab i. Also, wart emol, Prozessor. Halt over. Meine Slips. Mit der verholzen. Bei der Kohle is futsch. Dann nemm i Holz hier. Brennt genauso. Ja, na, so schon was. 184, weißt du. Die klangen mir, wart emol. Das Wasser. 6 Liter passen. Wer war das? Du Schwein, komm du da rein. Aber zumindest kann ich behaupten, dass ich e bissje was geschafft hab im Bunker. Ich mein, die Küche und der Speisesaal fertig. Und schaut gut aus, oder? Und mein Pool is aa fascht fertig. Der is aa fertig. Bei der Schluck. Und der Pool war dicht. Alter, ein Schwein da unten. Kann ich nicht brauchen. Und der Lumpe, wo is denn der? Dort drunten, wo blättern. Da soll man den Pool mit noch befüllen, ha? Da muss ich grad wieder e bissel uffstecken. Weil da tust du leichter. Der Schwein, das is Lumpi. Hol dir. Hol du mir nix. Alter, bin ich drunter. Alter, dit passt. Klein bissje nochlonne, gell? Schau, das, die is voll. Oh, do sin mol Lampen. An die hab ich net gedacht, gell? Ein Lamperl do unten. Hab ich ein Klo dabei? Natürlich net, gell? Ja gut. Ja, mein Lamperl kann ich net mehr noch platzieren. So, das passt da. Klein bissje nochlonne, gell? Dass es ein bissje mich langt. Okay, Mann, wo renn noch? Oh, bumm, da war er fertig. Mein Pool. Da drunten leichter, gell? Leit mer ein bissel aus da. Sonst spawnen die Kreaturen. So, das bedeutet, beim nächsten Mal werd ich dann die Wänd aufdecken. Da kriegt beim Schwimmen alle noch schöne Decken, gell? Die da drunten werden noch ein bissel ausleichten. Ja gut, das Glas hab ich keins. Bleibt ja net aus, gell? Pass auf. Da kommt sowieso die Mauer her. Den bau ich gleich mit zu. Aber Kumpel, sag doch was. Wir legen eine Pause ein. Aber die machen wir natürlich wieder drüben, gell? Wenn ich damit fertig bin. Hey, der passt schon. Das Grip, die haben wir schon. Vielleicht können wir beim nächsten Mal schon dann das Zimmer angreifen. Die große Halle. Wie schaut's aus mit Doppler? Damit gleich wieder Blut hast. Ja, die Ziegel, das ist schon fertig. Dann können wir beim nächsten Mal gleich vorzüglich weiter ziegeln. Pass auf, was brauchst du nimmer? Den brauchst du nicht. Den Tilefloor werd ich noch brauchen. Bettel brauch ich nimmer. Trapdoor, lass der da. Bei Wänden und Türen. Ja gut, die Farb brauch ich noch. Die brauch ich um jeden Preis. Ja, da ist Leafy dort die Bundescouch, die dumme Sau. Das ist ein Gürtelschott. Gürtelschott? Nein. Ja gut, das haben die Kreaturen in der Nacht, gell? Die haben das Gürtelschott. Ja, ja, das ist auch. Da ist die besser, gell? Da könnte man den Fluss noch ein bisschen weiterziehen. Oder unten rauf. Aber bevor ich den rauf, werden wir pausieren. Oder werde ich nebenbei in der privaten Welt noch mein Rathaus fertig zimmern. Und wenn die fertig ist, legen wir da los. Okay, Freunde, dann würd ich sagen, beim nächsten Mal geht dann genau da weiter. Bis dann und Servus.